โอเคจังมันหนึ่งยังจะประดามวิดีโอหรือบ่ยังคือยังจังประดามเนาะไงปีโคดาชอบติ๊งเนาะไงบ่าจังไหนเนาะไงจังบุกเกมได้เกมได้เมียนชมูทาเกมชั้นอินเพลหรือก็เกมเซ็งเซ็งได้ในขนมโฮมเพจค่ะโคดาชอบนั่งเนาะไงบ่าให้เนาะไงคอมพลีทปลาลิงบ่ยมในคำดีสคริปชั่นห้องจำยมได้ลิงโคดาชอบหรือบ่ยมเอาเนาะไงช่วยตัดปลาลิงนั่งมาเนาะมวยมาเนาะไงบ่าให้เนาะไงโคดาชอบคือเวียเป็นประเทศมองนี่คือเวียดเมียนประเทศร้านจังเนาะไงไอตกจัดบ้านอยากคือย้อมกับปลาโคดาชอบได้รอไงดังอยากจังเนาะไงเนี่ยได้เล่นเกมชันอินเพลได้ย้อมพงเทวิดอนั่งเนาะไงไอบุกเกอร์นี่บ้านได้เนาะเฮียบ้านเนี่ยเนาะไงไอบุกคริสตัลบ้านได้เนาะเฮียเนี่ยต่อไงก่อนจะเรือยอเกมชันอิมแพกมาเย่ไอเนาะไงจะเรือยอจำนวนตับประไฮเนาะไงไปโชว์IUL IUD นึงเนาะไงนึงมาเนาะไงเปิ้นมาให้เนาะไงจอดชื่อคลายนี่มาถ้านใน server อีจังนะยะเนาะไงเปิ้นตานึงมาเนาะไงเรายอจํานวนได้เนาะไงไอ้จองเต็งนึงเตให้เนาะไงเต็งเนาะไงไอ้บลจับ star ยอบ้านเนาะไงบ่าให้เนาะไงอาจยอบ้านปรา payment ได้อย่างสรุปๆ smart secret paypay paygo wingวิสาได้เกฮาบ้านทาง ABA ยะเนาะไงไอ้ปราวมื้อนาก็บ้านให้การบุกคือสรวมแม่นแต่เนาะไงบ่าเนาะไงอะต่อบ้านมือวิดีโอญุมปีระเบียบบุกพอสมาร์ทพอไอ้จังเนาะไงไอ้ต่อมือวิดีโอญุมบ้านจําญุมដាក់ลิงก์ in description เนาะไงบ่าโอเคตาจังយើងចូលទៅវីដេអូយើងតែម្ដងតែเนาะគេបាទបាទសួស្តីអ្នកនរគ្នាបាទត្រឡប់មកវិញជាមួយខ្ញុំបាទឈៀងសិនចាំម្ដងទៀតហើយនៅថ្ងៃដែរយើងមកលេងហ្គេម Genshin Impact ទៀតបាទព្រោះឲ្យឃើញថាអ្នកនរគ្នាចូលចិត្តហ្គេមនឹងមែនទេអញ្ចឹងថ្ងៃនេះគឺយើងអត់សូវលេងអីថ្ងៃមែនទេគឺខ្ញុំមកប្រាប់នរថ្ងៃដែរនរថ្ងៃចូលចិត្តសួរខ្ញុំកាលពីខ្ញុំធ្វើលកមុននឹងនរថ្ងៃសួរថានឹងគេលេងមួយគ្នាគេលេងមិនយ៉ាគឺនរថ្ងៃសួរអានឹងថាគេលេងមិនបើខ្ញុំលេងបានមួយចេះជិងបានអញ្ចឹងណាខ្ញុំធ្វើបែបមិនបើខ្ញុំលេងបាននិយាយទៅគឺអត់មានប្របាយនរថ្ងៃគឺនរថ្ងៃត្រូវការ level អញ្ចឹង level ហ្នឹងគឺស្អីគេយើងមើលមិនចោះដឹងថា level អស់ហ្នឹងគឺជា level ដែលយើងត្រូវនេះនរថ្ងៃបាទអូខេអញ្ចឹងបាទនរថ្ងៃចូលចាប់វីដេអូ Genshin Impact ហ្នឹងហើយបើចង់ឲ្យខ្ញុំលេងបន្តចង់ឲ្យខ្ញុំធ្វើបានច្រើនទៀតជួយ like វីដេអូមួយនេះឲ្យបាន 1000 like មកបាច់ច្រើនពេកហើយនរថ្ងៃចង់ដឹងពីអីគេទៀតជួយ comment down below មកហើយអ្នកតមកថ្មីកុំភ្លេចចូលរួមការ subscribe ម្នាក់មួយផងដែរបាទអូខេឥឡូវណាថ្ងៃអត់ដឹងពីរបៀបលេងមួយគ្នាគេលេងបែបម៉េចទេព្រោះឯណាថ្ងៃអត់ស្គាល់ game នឹងអីចឹងណាព្រោះឯណាថ្ងៃចង់លេងមួយ boyfriend ណាថ្ងៃ girlfriend ណាថ្ងៃចឹងទៅចឹងណាថ្ងៃចង់លេងមួយគ្នាចឹងណាតែគេធ្វើបែបម៉េចមកបានលេងមួយគ្នាគឺអមែប្រហែលណាថ្ងៃវាធៀងយកពេលយើងតិចគឺយើងត្រូវការ level គឺមិនមែន level hero យើងទេគឺ level នេះណាថ្ងៃបាទគឺ level គេដាក់ថា adventure rank នេះអូខេខេគឺខ្ញុំ level 34មិនមែន level hero យើងនេះទេណាមែន hero នេះមែន hero ខ្ញុំវាយនេះទេគេអត់គិត hero ហ្នឹងតែហ្នឹងគ្រាន់តែជាគេហៅ character របស់យើងទេដូចជាប៉ាក់នេះ level 21ឯងណានេះ level ដល់6ចឹងគេអត់គិត level character យើងទេគឺគេគិត level rank នេះ adventure rank នេះអូខេខេគឺគេគិត level ហ្នឹងអញ្ចឹងណាថ្ងៃឡើង level ដល់16ចឹងណាថ្ងៃនឹងអាចមានកន្លែងគេដាក់ពាក្យថាពាក្យនេះណាថ្ងៃនេះនេះនេះនេះនេះនេះនេះចប់នេះពាក្យនេះណាថ្ងៃនេះនេះនេះនេះនេះនេះពាក្យនេះនេះCall mode nào nghe nhầm đằng cái hai cái đấy nhầm đại bao bì ông này bên đằng đây đằng hai cái ấy đấy các bạn ta nào nghe ai đằng miền à đằng ấy hay nào nghe ai join friend mỗi cái ba nè cứ miền nè bờ nào nghe ai friend mỗi cái nào nghe ai đấy mà đi dương cứ dương join mỗi cái nè xem chăng là biết ai friend mỗi cái khi ad dạng mấy tiền nó ngay vậy nào nghe anh class xưa nhầm bong à đằng cái ai friend lên mỗi cái mấy ở là biết ai friend nào nghĩa cứ mệt với bạn tế trong ngày đấy cứ do lê trở nhầm mập vô nào nghe mong làm bài gì nào nghe bạn lên đây chẳng hết này giờ nào nghe trong em bao nhiêu của bạn chẳng là biết ai friend ai chẳng mấy nào nghe cái ngày này này cái hai id u id nè anh ấy hai id mỏ bị khẩy nè nào nghe cái lệ nhầm mấy bài cốt học một mũi chật pearl pi sai mũi nè anh ấy cứ chỉ lệ id bảo nhầm chẳng nào nghe anh đã toàn lang là vẽ đo vẽ đọc mũi nào nghe có ai app frame mà nhầm bạn đây chắc nào nghe trong lên cho mũi nè ná nào nghe xua UID kê lịch của màn chắc ưu tờ hò thả bọc kê lịch bên đi chắc ạ nào nghe đã app frame trực lại nè nè lại frame nè nào nghe trực màu lại nâng máu hơi nào nghe nè cái kê miền bị bột nè nhầm dậy mũi mũi nhưng mà hiện dậy lên thế ok chắc cái miền lại bột nít giá chân châu màu lại nâng máu hơi dương đừng sợi chân sợi thả lê kê lịch màn đây chứ nào nghe bay lê kê máu nào nghe ai lên mười cái bài để cho tập nghe dân đại mà nhóm dạ yeah, chân nhóm ai confirm mà anh đã cứ qua 30 video nhóm chân qua đấng chân nhóm tôi friend nào nghe hai friend viết
cứ mấy đồ hô ở cứ bánh phẩm sai phèm cho nó nghe em mà nhầm hơi mà bị dập bánh nhá, nhưng mà lấy nhầm từ tua friend nó nghe bà chẳng dạ về đặt cái online giờ nãy cho lên mấy cái máy ừ rồi ho à lấy đôi ở quán này quán online biên là mình biết ai cho anh môi cái này nè chẳng nhưng ai cho anh mà này về để dương là về group á chẳng là lấy ní cứ dương ở toàn là về group t cứ dương là về dương ừ là ừ họ thay nhau về zone giờ dạ chẳng nào nghe thời ca về đọc của môi chẳng thôi bài mấy mình là về là không ông game nè cứ dương đào vậy bị sai bình mẹp nắng ngọt nghe bà hai bạn nào ngay class xưa nhóm tiệt ha cái thơ mấy bạn châu lên bạn cứ bậc cao là khao bạn nào nghe cho nhóm brian pia là bia bậc cao là khao châu game đang tiệt không bạn đó biết đâu nhóm mơ nhóm thơ ao tiệt nào nghe bạn ok chẳng cứ map dướng nào nghe ở miền map thùng như này chẳng nào nghe tây ca đào vay bị sai đào vay ấy chân tay đầm bay la là vẽ ấy chân tay ôi thơ ha đôi nhóm thơ vay và pet này chẳng nè nè ấy sắm po nè cái nhóm vay tới cái nhóm la là vẽ để nào nghe khơi nhà này nè anh đang cái hai adventure xp dạ nào nghe thực quét nâng ba la là vẽ để xa mẹ nâng cứ bằng nhóm vay và mẹ nâng ngóp cái nhóm mang pi rồi experience mà mẹ là về lấy cứ experience cứ viền là bố chưa là về dạ chứ nào nghe ai thức commission còn là đá hồi nào nghe ai thức quest game kê nắng cứ chia sách ra rừng bọc kế cho nào nghe ai là về vậy tới về đó một mũi bà nào nghe ai lên lên plat đó lại dạ nhầm lên plat nhầm lên đó là không chứ chứ nhầm lại lên để chẳng nào nghe ai lên plat tới hai bà nào nghe ai thức quest viết thức ách nghe quay mê vay ách nghe chẳng tới nào nghe ai đau mơ mẹp chẳng đau ai mơ của em mẹ viết thống là nào rồi ở hết đa mơ mẹ viết à nam miên trẻ à lấy nam miên trẻ lấy nam miên bị sai nhưng khơi vay rồi nào nghe nào nghe vay man vay rồi nào nghe cho ai biển ai nhom biển bị thơ ai character dân khăng tiết nhom cái trẻ đây nào nghe bà ta đang bị si son lời ai đậm dân miên bảy mấy khác chân già nào nghe cho ai nhom bị chỗ bị đơn ai đậm bị thay mấy con gàm nó có ba anh đấy nhom mà trẻ đơn đấy nhom mình trẻ trai anh đấy cái nhom mà trẻ mà đơn đấy ôi thôi nè cái dân vay của anh cái dân vay của anh nó character xp nó anh nó mà mang chia character mà mang chia xp bot như thế nào nghe cứ xp bot hero thì cho nên nghe bây giờ chọn nghe nào nghe mới chat thì chọn mới chat nên nào nghe mới chat nào nghe bình thường boom và hero nhóm khăng nào nghe cho anh nhóm thơ cho anh nhóm brilliant thơ khăng và lại cứ mê quá tệ đi qua đi nhầm ba bao chat ở đây chắc nào nghe mới chat nào nghe khen chat nghe tập bao việc tới vì là lao là vẻ nào nghe bà che tôi cái đói che thùng cái đói che mấy cái đói ai tự che nào nghe bác bán nào nghe ba viên lao là vẻ lấy nhau miên che hơi ấy sắm phơi nào nghe mới sau với nhung lên đó nè đó này giờ trong vì nhung bác che ai nhung là vẻ kia tới nhung ở làm ở như thế này như thế này nha yeah, cứ nhung ở lại bác che nào nghe nè che mặt đây ngọt nào nghe mặt đây mà đây ngoài đi lập vơ nhưng mà khăng khăng nào nghe bà cứ vẻ phục quá dạ cứ lôi mình tới hai giải mấy nào nghe ai lên chúng tôi nghe là hô từ đó buồn nét nọ nghe bà họ nghe đi ai là hô từ đó buồn nét nọ nghe trong việc riêng cho đàn đáy hồi nọ nghe thời challenge vậy tới nhầm hộ cho khơi để xa tè nhầm liên chọc ơ nhầm mẹ liên chọc ơi nhầm liên đi ơ tới ở nhầm liên ta chọn còn lại biết ta là ở miên cha nhầm bá cái nọ nghe bà nhầm liên đó na đơn này ở đây của anh em mùi qua đi xịt khôi nọ nghe bà là vậy sai nhầm đạm ngủ ngọt nhầm vậy dạ hai mũi tiết để nhầm trong tập nọ nghe để nè tập mặt mờ thằng ấy nè để quát club lên à ở nắng cứ quát đăng xe bay nọ nghe và cứ quát đăng xe bay nu để nu chỉ che chỉ đam ok ở trong là riêng character mũi tiết kỳ nọ nghe ai do ba buồn nè mà nắng nọ nghe cô nà đăng xe bay nữa để cứ nhầm miền ai do bán và cứ dương ai liệt bàn hồi đó buôn hero và dương vậy không ai muốn á cái hai hero bằng tư của ấy vì rùa vô là phải sao dương liệt nghe dương cho lên một bài chẳng dương score như vậy ok chẳng hạn năng dương ai đô ba dương ai từ gặp tái phi dương châu bơ kế kỳ dương lên mà pin này á dương lên mà tập pin hero ấy nọ nghe cho lòng đây pin nè mà bơ kế năng dương lên mà buôn nè tại dương do mà pin hero ấy example được chat đi chẳng nào nghe bạn nào nghe khen chat channel nghe thầm bà đá nào nghe nâng ở ha channel nghe thầm bà đá cứ vì ông miền à xây kia nè chung bình đi đây cứ lại xa anh ấy cứ tam cái tam cái lại anh ấy cái lại khác với dân châu ba này nha
dạ giờ thử họ chỗ về chẳng nào nghe ai từ đó à dễ thấp vừa nào nghe cứ sổ chai vậy nào nghe đại đây nhá là chẳng về sổ chai giờ mệt bạ thì có thể chẳng nhầm họ vì thi lại ngay ở đây nó bao chai nào nghe mới xin ở đây kia lại lại nay nhầm thử họ bị lỡ nó quê đăng ô gia nhầm thử họ bị lỡ nó mẹ đây có thể chẳng là lấy nhầm hỏi nào nghe mơ bị là biết nè đôi nó hay khá có hôm khó nít dạ except từ từ viên lan là về nọ vì ai nọ nghe ho vì ai nọ nghe thơ thơ nu chẳng á này dạ vì ai nọ nghe thơ nu đầm bay ai do là về vì đầm bay thơ này đi viết tới nhưng ai lan ở nhưng ai lan thì bà nô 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 vì ai dân tự do che nọ anh nâng cái gì ear khỏe bảo viết khỏe tích tay bảo viết lươn bẹ lươn bay bờ cho đào lươn bờ lươn bẹ ok chào mừng những bạn khác mình nhầm ba bà nhỉ, ố nhầm mà chia họ bên đó nè, dạ nhầm họ bên mẹ, dạ chẳng nào nghe ai ba xe chân chân tới ghi nào nghe đâu là vậy quay bị sạch lần ai chân tới dạ lẽ mấy nhầm tới to mà điện lẽ mẹ mép này lẽ nó có lẽ ú anh thấy em xuống có lại mép mấy em xuống này lại em đúng nè nhưng mà đang đây nhưng mà sao bạn lẽ lẽ còn mép mấy nhầm lên nhầm lẽ nhầm ba lên mèo và nhầm ba lên tới nhầm ở sài đằng đi nhờ sài ban liền nhở nhầm hiền bộ là nhờ sài ban liền nha hơi lại nhầm show nào nghe pi nhầm show lại cái lên mỏ ta pi show lại cái vi ở show lên ngoài kén vi dạng mạch ok chắc nào nghe chắc không bao giờ chắc nào nghe anh show mà lại máu nè lại kia nè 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 nha nào hai khen cho má anh đi dừng lên mùi nè sọc kế nhầm mình đừng bị nạ kê tế cặp tay với ai thì khỏe chân tay kê pro mà dừng chỗ dừng đừng chỗ ba lên nọ hay là nếu nhầm nhà xong kê chỗ đừng kê ở chỗ thế nhầm score thế dạ và kê accept nè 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 kê accept dừng ấy chân dừng ai chỗ lên bàn nọ hay là giờ ai chỗ lên mùi kê ban dạy lên mùi puma dừng cả ban sẽ chết nọ nghe ai để gì là biết thế tới già đi cứ nhom sâu lên một chai nhom lên một chai nhưng mà đằng chai này nọ hiểu nhưng mà đằng chai nào hero sa là chai chai hero sa đây nhưng mà đây squad chai này vậy mẹ sa đây nọ hiểu đấy chân nè mày khoái nọ nọ đằng chân thì là mày khoái ở hết ta nè đôi nhà lại bên nọ nghe vay bảy sai gì chân tới nọ nghe bán chai nọ Black môi anh ấy nhẹ nhảy nhẹ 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 nha dưa lên mùi kia nè xin các bạn dưa lên mùi kia dân loại các bạn thế nào nghe do là bè đập mùi do bè đập mùi nào nghe đừng ăn lộc đừng ấy hay nào nghe friend thế nào nghe lên bài ở bên nào nghe anh vô nhầm vậy thế chơi không ăn đập thì lâu phong nào nghe bởi vì khá nhầm vậy nhưng mà đừng khừa nhầm vậy đây thế nào nghe chơi prap nhầm phong thế đây cùng ai nhầm vậy bị đầu được khỏi nhầm vô nào nghe vô nữa mai bỏ bỏ ý chạy ban nhóm chạy nhưng thấy chạy chạy ban nhóm lần không chui vậy không chui vậy ơi chạy ban nhóm tiệt đang bị lỗi chạy dạ cứ là đang cứ là bếp rồi từ bếp rồi rồi dạ khen nhóm lên mười kia bà sân chỉ miên nè xem cái cho anh mới tiết nhưng ai lên mà bay nè tiền đấy nhóm lên cho mùi nâng nè ná có nhóm mình đừng đài nào nghe đây mình anh thôi như vậy nào nghe cho room lên mười kia chẳng tay nè em mới chân lên mới không hay chân tay nào nghe chân lên mới nhóm của bạn đấy frame nhóm mà nội nào nghe khen à lỡ nữa yeah à lỡ đang cứ ban xin nhà thả dương lên online yeah hay nào nghe bài này ha tiết chọn châu lên online hoặc bài này là cả đó nên nhóm phải nghe dân thay đại nghe dân có đại lên nhớ nè có sử dụng tại đại quạt lên quạt đứng ngay quạt nè quạt chơi ông lệ quạt ấy chẳng quạt vô lại chẳng nghe dân nè khác quạt chơi ông lệ chẳng quạt và sử dụng chân cổ nhầm dỗ lại điểm ai đè ở chân à nhưng mai đâu bàn là thì vậy nó đâu character nhưng bàn này ấy character ở này nhưng mai đâu bàn này nè nó hay chơi dân do xây sát đi không đã chiếm bàn lo nè nó hay rồi nhập đập tới đã chiếm bàn lo này click nè vì đã chiếm bàn này lôi vậy nè dạ cứ nick cứ có đâu hero dương ai sẽ lãnh hero mới na ô vậy bị đương hero
ơi quạt đi khi nhầm chào bạn quạt cái khi dân chào bạn ừ dạ cái khi dân chào cái thích cho điểm và chụp ảnh ha đi ok chắc là thơ mắc nọ ngày bàn hero lồi lồi được nhầm chăng được có hero thay thay gì vậy na nè cứ lại vis nọ nè lại vis nọ ngày ai bùng vỡ bán nè nọ ngày anh vỡ do hero nè cứ hero cái miền xảy ra cứ nọ khi trong đông phẩm miền hay nọ khi châu mưa lại đi thế nè cứ kê para bay thầm miền ai kê nà ai nà khả đi ông lấy chó dường sao đấy cặp đấy nọ khi em vợ là nó mắc hơi nè dường do mau bị na nhà vợ nè chẳng cứ kê cật primo chém dạ primo chém hơi nọ khi anh trong mà primo chém nó nọ khi ai top up nơi khô đa show máu à nhóm show nơi mưa bốn video nắng nọ khi ai khô top up máu hay nọ khi em vợ lớn hero thì nhóm sẽ lãnh nè mùi nè nè à nè nhóm bật tự nhóm chọn mà mùi nè không thể nhóm lên chú quay nhỏ tầm mẹ 5 star mùi nè nhờ mẹ nà cái bật mùi tầng nhóm lên mà dạ chẳng là nít cứ hero nè nghe bán hay xôi nè nghe mình chụm ngon dẫn á nè chẳng là nè nghe chụm ngon ấy tiệt chẳng đang bị ấy tiệt dạ ai xuống nhóm nơi khẩm comment bán nhóm bật nè nghe anh chẳng bị đồ dư dương ngày nắng có mẹ bật nâng đai tế họ còn là bà mất mình chụp ngon lấy ai xưa nhầm bán nhưng mà pram nọ nghe là bảo ok chẳng nhầm cho ai nọ nghe lên gẹp mời bạn chờ gẹp mời nhầm cho chất liền vì sao bài nọ nghe là bà dạ chẳng mẹ bạn đang tê ở con trà ba mơ nhầm cho chụp mười đường nọ nghe nó biết đâu xin tiền là bye bye.